Kumna azanc hei arammei nunc guay sw thuay thuay pui ganv khou ni, kaguangc tu bam bam kan tang ne, ning kan tu bam kan tang ne. Kasum pou timei tu ni, zat lam din chu de ni hei. Tabui sum kasa bam nunc chu, mei sum ta la ni, bang sum la ni, ngai sum la ni, ram sum khat sa ram tan tan tina ni kakhat bam kani na ni. Chu ram sum rammei tu, sana bammei hei, azanc hei, kasum pou tw samei hei zanc pou e. Azanc na saengam na pu pou ra pulou e. Kumna ai hei guayna kai e. AG tuang tini sak sop pat tuangmei ganv khou e. Azanc na saeng tu saeng sakmei tuang the. Music hei nunc pang tu lu tuang tune haplou na ni, lu nganvna kuak na suan mak nuh tuang de. Kumna saengam na phuloumei hei nangniw tu dat kaluai ni bam khang e twna kumna ning e ni. Azanc na saengam na phuloumei hei, nam sum ha palang pou aphay na guan. Mi azanc thu dui. Nam sum ha palang pou aphay na guan mei. Azanc na saeng ning thei bam tiki, aram siu luan khou azanc kasung saeng lanmei nai di ai. Salou tu. Ravguangc suaihiam reymei kagui kalian chung makhou gaengmei. Mi hei saeng lanmei the. Ravguangc suaihiam reymei ni, kagui kalian chung makhou gaengmei. Ruhmei zanc katu tu tang palang ning the. Mathangc katu ai ram khung the twna kumna ning. Kumna nam sum ha palang pou twmei tei, katuan khou pou twmei tei sinsw lana zanc kiau dui dat khou twna ni. Zanc kiau dui dat la khou twna pou twmei tei le, sum twmei tei lou kariu ra. Zanc twna kau pat dat nuh khang ta kat la twna kasum pou tw ba tuang e ni si. Kiu thu, nam sum ha palang pou twmei hei aliang lak khou kasing khat kanei kathumh kasa tuang e twna. Sum twmei hei ni kumna thu, nam thumh ha palang pou tuang tu meaning pat ni tuang. Kumna kathumh pou twna kan tu meaning pat ni tuang. Tiki thu, sum twmei kasing kanei kathumhmei tei hei, aliang lak khou rana, kau sam lana, loumei, aliang lak khou loumei, samei lat khou sum twmei tei lou kaluai lana, maansei aniu Ruhmei zanc khou kau pou twmei ganv khou tu kasum pou tw bam ganv khou tu ni. Ram sum twmei tu ram gay ring tu rammei tu. Ning kaguang nuh twmei tu tuang e. Kumna azanc ni tu thuay thuay na mei nunc pang rana tabui tuang kabah rana cho twna ni. Ai Sangrung Paeng khou touring guangmei ganv khou, ai guang nung zingbangc na thu kandai khapu ke guang mak nga tai kan tuang, guang mak tuang. Nthuan thau dat lana kadak kani the twna bammei ganv khou tuang puat hei packing swna bammei ganv khou, kandai khapu pipung sam na, lungc patmeipu ke adaeng atrai kai tuang ai guang e de twna. Zauc daeng atrai kai de, nang ta dat bam chai bam pung the twna, pari ra khang de na kaina pari ra ra nganv na. Ta dat kani hi dui, azanc than muh na ta dat kan tuang. Phey kam ruh daw ta pat laki han gu dat lana, oza ni ai nang zanc na than muh di e, sa pana. Nang zanc ta kum sa pana, kasum pou, tiki, huia, tw tuang ni. Kasum pou, tiki, huia, tw dat. Azanc kasum pou, tw he, tiki, kasum pou a, twna, o, tiki, kakhan ma, ta kan tuang. Chu thuay twna mei ganv khou tu kumna, azanc hei ning kaguang bam ngai tuang the, tuang e, aram khou ning kaguang bam kan de. Zaeng khou rui na, azanc hei nam thumh ha palak pou, nam thumhmei rui ha bam sini ha palakmeipu the, twna pulou tuang the. Kahu nungc sangna ri ganv khou la puzau the ni. Arammei nam kati hei nam ning ni kathumh rui na sangna ri ganv khou na puzau the, ri swna ha ganv khang, ha bam sini ha palakmeipu the twna ni, pulou tuang e. Kamei lungc khou tei nam sum ha palak pou loumei ta kau samna kasum pou ta kau the. Mi khou tei kiu, kum sa khou ta kasum pou twna pulou ra tei ke. Meic zanc tei ke ni lui si si lana mi san ni kasum pou ta. Tu tin the. Ni. Ki kum sini ai hei, sa kamei ta. Nangniw ning kaguak bammei tei mei sum ni hamh mak ge, baeng sum ni ramh mak ge, ngai sum ni ramh mak ge, maansei sum the. Pupouc nunc tuang latcham sa bammei kumna, ziumei ni dui bam si tu sim ha de twmei ta kumna ni. Nganv dui bam si tu, simei tu si e twna kaumeipu the ai dui. Lat tu tamna sameipu di the. Kalam thu, sui sana Ravguangc mingza khou thuy lungc kanmei ta kahaw tu zaeng khou rana. Ai ni ngammei kam lungc atuang panty hei Ravguangc ma kan thuy khang, exemplary sw khang twmei hei, atuang panty khou ai lungc a bammei tuang the. Simei thu ta si e, gaymei thu ta gay e twmei tei hei, kumna kau tana bammei, kau tana bammei pu the twmei ta kum salou ni tuang the. Ravguangc tuang siamruai hei sw saeng hei, ndai gay hei, ndai gay hei, ndai gay hei. Ai lungc patmei tuang purpose a thay the, thuanc ku khe, neihla khe, Ravguangc tuang siamruai sw ni khe ti kena taanv bammei tuang the. Kumna ai lungc patmei tuang kaba hei, kalam nai ding ni twmei thay pat twmei ganv khou neihlamei rui padikna Ravguangc tuang siamruai sw tuang e. Kumna rammei nunc khou guay rui ni mi tuang Ravguangc tuang siamruai hei tu sui si gay thayna, kathai gay gan thaymei tuang bumaeng gayna kum ngam tuang tei, kaluaina kum kalumna bam pu o twmei hei ai kumna kaluaina rammei nunc khou guay a zaeng guay ni tuang the. Gay the, kumna taw thu Ravguangc tuang latkaeng khou aniu mi guayna makum cham zau di khou, aniu khang Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng tei pa thu pa palou kan the. Mi tiki ai mbuna kum pa palou di ni e. Mi tu thu, John chapter 6, verse 35. John chapter 6, 35. Bible singumei kaguay na, singum bammei kaguay ra, ai pa bammei na kum keng ngau pu o. John chapter 6, verse 35. Jisu rui kaniw khou sa the, Ai hei ringhmei ntian e, akhou guangpuimei tei ndauh dat lak khe, akhou lwmpuimei tei tari dat lak the. Mi hei Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng e. Kumna John 14:6 khou tei ni kumna salou e. John 14:6 khou tei ni kumna salou e. John 14:6 khou saloumei hei Jisu rui mundawna kakhou sa the, Ai hei chaeng e, nchumhmei e, khatni ringhmei e. Apaan rui hamhna ganv khatna sini Apu khou guang ngam mak ge. Pou palou kummei Ravguangc tuang latkaeng swloumei kathuic khou, Ravguangc tuang suaihiam gay tiiloumei sw kan diu, mata khat Ravguangc khou suaihiam nei khou. Aniu Pu, ringhmei Ravguangc Poubauhmei, aram swan rammei nunc kaguay ta nang nzian e twmei Poubauhmei ai thay e. Nang rui nzianloumei tuang gaychamv tei thuk giangna chabuan swmei nunc kaguay khang guang raclou pu thu kahawna bammei tuang kaganv ta Poubauhmei nang bang ata nang rui ndiulou puna tau thu, kahu nungc rui nrianloumei ti sisuaimei tuang maengna, zuatmei tuang maengna gayna guang tangc bam the. Mi khou ta Ringhpouc, kanganv maengna nang ta daina thuanc ku the. Ringhpouc, tau thu nang bang ai, nang tuang gaychamv swna only Jesus satisfies. Jisu nang rui tari ti, tari kemei twmei tuang luan khou hei, Ravguangc rav punimei tuang ma khou nang bang ata nang rui piulou pu tho. Nang bang apaan akhin swna sa swan duanglou pu tho. Sa padinc punimei tuang latkaeng kaguay hei, Ravguangc nang chwn nang ning kasa pangam khang khalou pu o. Bumaengh gaymei nunc mei guay ni tei ni Ravguangc nang khou kaluaina salou the. Kaniw guay tuang lungning khou, nang tuang latkaeng tei swnimei tuang rav padikna, bumaengh tuang tak tu tarina guangmei tuang thei lana, tu tari kim ma ta dat katiu khang nang rui khalou o. Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna kalum mak huayney e. Amen. Theidau kan hei, ai thau ding rey sa kanmei tu kumna, pari hei ravdui o, ravsi o, twmei tuang zay ta nunc ta ram di thei, teacher tei twna nunc na zay tei hei, na ta kum si si the, ti kum si ni, twmei la nai the na, twmei ta nuh na kum kakhan kei la na bam pu tho twmei tei ni, kum salou ni tuang the, san gay chak twmei kia, pari duina phungc guang twmei tei e, twmei sa bam e. Kalam kumna thangc kata rav dat dat kiam dat tu ni, twna ni. Ai, nunc pa ni kum sa bam e. Aram khang chu luat khou, evangelist kapu ra pa kung kuna pari ra sang lang ra tina. Kakun kha thangc pu nunc kaguay hei, kangung tha tia thei ni tu. Sei tuang pari ra mana sai. Na ra bam tina, speaker sw kan khou na ra bam tina, ti pi, kaniw pi lu na ni. Bam tina, kakun thangc kape thangc kakun thangc tuang bammei pu rui na, kau pu rei tu e. Se, nangniw ta, na tho nangniw tho. Speaker pu ra mei thai puni, tiki. Kum si tu sw bam pala kai ni, ra mei nunc guay tho ni. Meic guayna huayney bam le kazauhna kumna king chamlou pu tho twmei ta kum salou ni the. Gay the. Asei tuang pary luan khou hei duk diangna Book of Ecclesiastes, guangc Solomon rui na katuang panty khou lungctawlou kanmei tuang lam tei kamei rui na salou bammei tuang luan khou e sei kapian chang tuang the. Ningting dinc twmei tuang book hei Solomon rui hy tuang e. Hymei tuang luan khou hei kamei rui kamei tuang chapter 1 khou rui na chapter 12 verse 14 thau hei pa gut puimei ganv khou hei tabui how bo tiki Solomon rui ramh lam khat khou sa kei e tw tuang nai de. Nsa de, nsa de, nsa de. Mpuan ta ningtow khou katha bampui riak de twmei tuang lam hei sa gayna Solomon rui kumna sa the. Heikum pumei ganv khou chumna palou pumei ganv khou hei tha, tu kumna sa khou ta, Solomon hei one of the pessimistic writers. Ramh hei gay khang zauclou mak laki, si khang nana kakhatna sw bam na zauc twmei tuang question swloumei tuang tu kumna nai e. Tiki thu, hei tuang book hei huayneymei na kazauhna pam ra tu pei ganv khou hei Solomon katuang panty kamei lungctawlou kanmei tuang luan khou hei mi tuang ningting dinc tuang book hei hylou timei tha, one of the amazing books. Rinmei tuang book sw bam kan e. Kasw kan da nunc guay khatni nchamlou e. Chabuan nunc guay khatni nchamlou e. Kalek pipu nunc guay khatni nchamlou e. Alau nunc guay khatni nchamlou e. Heipui tuang book hei zemei nunc tuang guay rinmei tuang book sw bam kan e. Ani pau guay puimei ganv khou akhang ni mpeyna kha laatowmei tuang nai e, zemei nunc tuang guay. Mi tei sei hei tabui cho twmei ta kum kaphiat zauc khang the. Aniu tuang sei pary tuang topic tiilouna bammei hei, Only Jesus satisfies. Jisu Khrista na rui tii ta rui ken e twmei tuang luan khou hei, sei aniu kum kaphiat gay khang the. Aniu guay tuang panty khou hei, tabui thangc, tari kimmei atuang panty khou tari kimmei ngai khatni cho twmei hei, aphuna kum ta gay bam gay tuang the. Kummei tuang luan khou mi tuang, hyloumeipu, Book of Ecclesiastes hyloumeipu Solomon hei, katuang panty khou kamei lungctawmei hei tabui bo. Katuang panty khou kamei karam matatmei hei, ai atuang panty khou tu kummei tu tuang nai thu, lungc ai lungc amanna lungc nuh puni sa. Panty khou lungcna ngaimei, panty khou nchuzaenghmei, peace of mind. Panty khou tari kimmei, lam khat ta laa nina bammei tei, tari kim nuhmei ta tabui thangc ngai puni cho twmei hei, guangc Solomon hei gayna phuipu khwan the. Kummei tuang luan khou hei, kamei aphumei hei tabui bo. Zauc khou, matha malana zauc zangmei tuang panty khou kiu, ai lungc e tw tuang nai ra tho, atuang panty khou hei tari kimmei kiu nai pung the twmei hei, Solomon hei aphu the. Kamei tiki mi khou tini kamei aphu tow kan mak khe. Solomon mathangc khou tamei tabui bo. Matha malamei tuang panty khou aphu the, zauc zangmei khou aphu the, grand project. Ram gay gaymei, kai gay gaymei, kazat kazat ni kum kamei kum kasiamhlou the. Khiu khing khiu lan azu kaguay hei, kakhang tii guangmei tuang kaguay ni khou tiki nganglou zauc lana, mi khou rana akhang chuzaenghmei nai puni ni twmei kiu aphu zauc the, aphu tow mak khe. Pikuan gay gaymei kasiamhlou zauc the. Mi khou hei recreation park kasiamhlouna ai ruan ta lana, nungaina tat bi ganv khou asuan sw phaklou nuh puni ni, twna aphu zauc the. Mi khou ni kamei phu tow mak khe. Kai gay siam gaymei tuang ni kasiam the. Mi khou ni phu tow mak khe. Zanc tanmei khou ni nganglou zauc the. Aphu tow mak khe. Katuang garden khou hei, katuang pikuan khou hei, tingthai bang kazat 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 kani kamei linglou zaucna sw the. Mi khou ni phu tow mak khe. Swimming pool, zay sau lana kasiam the. Lungc nungaina lungc nuhmei tuang thiak kasiam the. Mi khou ni kamei aphu tow ngam kan mak khe. Israel tuang kandih khou hei organized state, maansei rui na zauclouna na khat bam nuhmei tuang khou ni kamei kasiam the. Mi khou ni guang tang kanmei khe. Mount Moriah khou tingkum chanei ravkai kasiamhlou kan the. Mi khou ni kamei katuang panty khou tini kimmei twmei mak khe. Khouringh khou ni gayna kamei nruai the. Kamei tiki mi khou ni kakhang tini kimmei twmei mak khe. Hei kaguayna kamei mi khou rui na ai sw e katuang na ra thu, atuang panty khou tari kim nuh kung the twna kamei karam bam kan e. Kummei tiki thu hei kaguayna kamei karam bammei tiki thu, kalung khou emptiness, ramh khat tuang guang tang lakmei naina bammei twmei hei nai tan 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 bam tuang. Kum di pi zaeng khou hei kaguay hei nsa bu di ke. Solomon katuang panty khou hei kaguay hei nsa bu di ke. Gaengmei tuang twmei mak bu di ke twmei hei Guangc Solomon tuang conclusion the, nzianmei pu e. Sei Guangc Solomon ta lungc taw kanmei tuang panty hei, aniu guay tuang panty khou ni zazau gut tiki, Guangc Solomon ta swlou tang kanmei tuang theriat khou guay ta tei hei, sei aniu maansei nunc khou guayna hei zauna puna tu guay bam gay khwan e, nzianmei pu e. Hei daw zauc tiki ni, tu guay bam gay khwan e. Mi ta tabui bam tiki thuk tiang a sabuan swmei nunc, aniu maansei nunc guay nunc tuang panty khou hei, daw hei driven swmei tabui bam tiki material possession, ram ga tei lungc gay nimei monetization. Syan dui hei atuang panty kamei gayna lungc ra bei ta tuang na thu, atuang panty kiu, atuang panty kiu lungc nung gayna lungc nuh puni thena kakhan gay tuang. Kumna pui zaeng khou tei sabuan nunc khou guay hei tabui sw bo. Facebook khou monetization a sarinmei tuang di hei ne. Friend request sw guangmei ta ni, gayna request sw guang tuang, tabui khang ta tiki, kaniw ta follow swlou khang. Kaniw tuang post, kaniw tuang buibui guay tei kumna tina subscribe swlou khang. Guang kan ne katuang na tei syan guang puni twna si. Kum swlou bam gay tuang. Kumna tabui bo, thowkumhmei chabuan nunc pang hei, mainland India thang kumna lungc mak gaymei nunc pang hei, kapumc zuanna lungc mak gay tuang. Kapumc zuanna lungc mak gay tuang. Hipui tuang condition khou lungc bammei tuang, mi ki tabui kha, syan dui ntaanv kha. Syan nai ra kan the katuang nai thu, atuang panty khou lungc nungai ra puni di hei na kakhan tuang. Guangc Solomon katuang panty khou lungc tawmei hei tabui bo. Katuang seidaw tuang syan khou hei convert sw pat ti ganv khou azuh tuang cho twna zauc tiki 2.1 trillion. Gian ta karang kasa pat bam ganv khou azuh bo tiki 210 lakhs crore. Trinmei tuang syan di hei re. Guangc Solomon tuang syan ha. Tau kandih pinam ru khou lungc kai dengmeipu Elon Musk. Heipu tuang syan kathu saruk, saruk hei, saruk hei kamei lungc gay di Guangc Solomon ha. Kamei tiki hei kaguay rui ni rap mak bu de atuang panty khou. Ai syan dui naimei rui ni akhang alungning khou tii tadi kim mak bu de twmei hei Guangc Solomon rui nzianmei nunc kaguay sa pat kan e. Asat makmei lungc khou, ai New Year khou tat pan the twna bammei ganv khou police khapu ta howna pari alou pu e. Seidaw hei rape case ram hei ra nuh mak khe, asa bam tuang. Rape case swna file swna tiam tiam tuang. Tiki tabui bo tiki meic ganv khat pui hei rape case swna, ata rape sw e twna file swloumei pui ka tabui bo tiki, kanei rape case sw de mipui, mipui ka sariam sa bam de kamei sa tu. Tukum bo tiki, kanei nu na lana, kanei nduang ngan lana, tabui swna ata rape sw e twna, lupa sing rui saruk di mak nuh mak ge twna case file swlou e ta si. Seidaw twna nunc pang tricky swmei tu ni. Rape case apolou tu syan khap puni, sa kum tu syan guang tei ding ki tu tuang. Ravguangc mei zau kanu bam dai tu khat si ku mak tuang. Hei kaguay sw bam tuang. Nzianmei nunc kaguay kakhan zauc o, sei ha, seidaw hei. Flesh trade. Kapumc zuanna bam gaymei nunc pang, syan dui nai khang kapumc zuanna gaymei nunc pang nai. Meic ganv khat pui kai nai e. Mi ka tabui bo tiki, kamei ka India kalung thang taanv taanc ta tuang. Taanv taanc ta bam ka tabui bo tiki, kakai gay simei kasiam thau bam twna, lungcsimei kai de ke. Kapaengc ta kamei tang rui na kakai gay simei kasiam thau bam twna. Gaanvsaekc sa bammei tabui bo tiki, rambaihmei rap mak khe, kapumc zuanna na syan pui guang ta kai syan bam de, sa bam tuang. Mi kasyan nai ta kakhang kalungning katuang panty khou, tari ki kin bammei ku nai pan thena kakhan tuang ni. Nzianmei nunc kaguay, hei kaguay hei nsa pu de. Nsa pu de. 210 lakhs crore nai tangmei pu Guangc Solomon nganvna atuang panty khou gaeng la bu de twna bammei tuang luan khou hei sei aniu meic guay na hei, syan dui taanvmei tuang luan khou, corruption swmei tuang luan khou hei, syan dui taanvmei tuang luan khou nthan ntaanv tu nuh tuang, okay, well and good. Nthan ntaanv guang alung gay kanmei ka tu okay, Ravguangc ta kahawmei the. Tiki tu ka khat kai tuang ta mei nam lana, mama lana, sw lana, corruption swna lungc gay tha mak gaymei guay tu, gaengmei tuang mak e. Guangc Solomon hei zu, guangc tuang Solomon tuang syan hei, sa bammei ganv khou tei, kalam kha pei sa dat pui tu Solomon ta syan dui tu ntaanv chum bam dat kung de e ta ning de re. Katuang kadaeng kalungc kaning kuay mak gaymei guangcdic, kalungc mak gaymei nunc pang, katuang guangcdic ningmei nunc pang na, kadai katuang kamei katuang ningting ti pi zana kakhang kai pat sa ti guangmei tuang, kasaek kaphut pang na kakhang kai pat sa ti guangmei tuang syan de na. Hei tang ta. Nthan nang tang guangmei tuang bam nuh de. Heikum bammei kiu sini, Ravguangc khou rui kakhamei du para tw pi ganv khou, hei kaguay rui ni akhang mak bu di ke, chuzaenghmei mak bu di ke tw bam e. Tari kimmei twmei mak bam de. Guangc Solomon, katuang panty khou kummei nganvna sa pat kani tei thu, asei hei aniu, tabui zaeng khou rui na Guangc Solomon rui lungc tawlou tang nganv sa de, sa de, sa de twna, sa rui bammei tuang luan ki nang ai kapin gu de bam tuang sw ni twna, kakhan pary ni se sa ha. Nang ai kum bam tuang ni, tu kum bam tuang so. Kumna kaneimei khou hei, pressure in a relationship. Tunang ga nunc pang hei tari bo. Thowkumhmei rui na, taloumei tuang bam tu thui khou katuang boyfriend mei kha tei bam thay makmei nai gay e. Katuang girlfriend mei kha tei bam thay makmei ta ban dam nai e, sa dou tunang ga nunc pang hei ni. Secure sw mak tuang, karummei nunc guay katuang boyfriend, girlfriend duang thamei kahaw bammei ganv khou, kamei thu maeng twmei pu hei, ai thu up to date masei hamh ni hei ni kakhan tuang. Ai thu up to date masei ramh ni ni. Maansei nunc pang ra ati hei katuang boyfriend maengmei, katuang girlfriend na se maengmei na, samei ta lou zi ra pu tuang si. Kazak ni mi tuang pressure nai khang nai khang karamh khou rui na, tu kum bo, nailou ri na thowkumhmei thu, chaeng kumna sa khou tan thuy na lungc ngam makmei tuang panty khou, nang pumc ta kaziu na lungc nimei tuang phaan tei, simei khou tiigualouna lungc bam gaymei nunc pang nai e, nzianmei nunc khou guay. Nang sei twna gay sing nang kum diu. Nang sei nganv gay sing nang kum diu. Nang twna gay twna, nganv nunc pang guay nang ta kahawmei gay twna nang gaeng sw bam tuang sa de. Nang nganv gay ti pu zaeng twna nunc guay nang ta kahawmei pumc sw twna nang gaeng sw bam tuang sa de. Ravguangc na nuhloumei hei, nang kaganv tangmei ganv khat, kakhwan dunc dimei ganv khou, now khat nganv khat, khat na di, nganv simei pu bam ni, twna simei pui bam ni, khat na di, Ravguangc na nuhlou ni ma. Katuang mi khou ta nang tuan rina gut the katuang na ri thu, you have to face the judgment. Ravguangc tuang latzan khou nang ding na di the. Tabui zaeng khou nang now ta pian mak mei bam na ta tuang. Tabui zaeng khou nang ganv ta pian mak mei nungc ta na khou ta tuang. Tupuimei ganv khou hei, nzianmei nunc khou guay, Ravguangc tuang latzan tuang tingmik nungc hei, nang latdaw khou mak ge ta tuang na ri thu sansimei tuang tingmik sw lam e, nzianmei nunc khou guay le. Lwncha gaymei ni nsa de, lwncha gaymei ni nsa de, lwncha gaymei ni, lwncha simei ni, tuan thu ni, akhatna de katuang da Ravguangc tuang mikzau khou hei. Mi tei hei, zauclou lana sei hei, Ravguangc tuang plan lung khou hei, aniu mei guayna ta gu khou na kum sa ni e. Kaganv khat khou, CMS tuang student ganv khat pu hei, katuang kamei, kahawmei pui na tei thiam thiammei kanuhlou mak ge tw pu zaeng khou nungai mak ge twna karana riang thang rui tuang. Kummei tuang cham thu pamei ganv khou mpeyna khamei lungning kabiu e, nzianmei nunc khou guay. Sei hei, nang ta mi khou ta gu riu twmei tuang bang nang gut khou na suai tuang the. Mi pu ta tha aram kakhan khou hei, karana katuang panty loumei tuang theilayna tingkauh ta khou lak ki. Zaeng simei twmei kakhan patmei kiu, mei kuam du gualou kan the tu tingsaeng zaeng ta pat da ngam tu ram mak khe. Guaymei tuang saeng nai e, tii pat datmei tuang saeng nai ge tu e. Meic tingmei ngou cho ramh guay kakhatlouna, hei zaeng ramh khou guayna kakhatlouna aniu lungc bammei tuang panty hei, nang tuang panty hei kaziuna na lung khang. Kalam thu guangc Solomon hei katuang panty khou lungc towna kamei tabui bo. Syandui khou ni nganglou zauc ki mi khou ni guay mak bo de. Mathangc khou hei kamei katuang mikzau khou kamei na kahaw hawmei guay kani kamei na lungc the tu de. Guangc akhat now twmei hei, guangc Solomon ningting tiipu zaeng khou kazanc tat twmei ganv khou hei, guangc Solomon ta kiu howlou zauc di ning e, katuang ningting kiu tu kum sw ta theng sw zauc ni ning e twna, guangmei nunc kaguay, now khang kamei twna gaymei kaguay tu kamei kasut ngala kai tuang hei ni si. Kumna pu zaeng katuang panty khou now sing khat kau tau tuang thena. Now sing khat kau tang lat pi zaeng khou rana, ningting dinc sanei tuang ta pau kei puimei ganv khou kamei rui samei lat tabui la sa bo. Atuang panty khou, theihmei khang sung sini, simei ariu e twna sa e, guangc Solomon na samei hei. Theihmei khang sung sini, simei ariu e, mi kiu ntumei the, na sa tuang si. Ntumei the ta kamei rui samei hei. Kamei rui tii patmei tuang ramzian tei parey riang kumna bangc rammei ganv khou hei, ai duak dat ngam mak khe twna sa e. Tiki Ravguangc ta tii piana lungc bampui maansei na rui na, mi tuang pha khou twna duak puni, twna kamei kahak rui hylou e, nzianmei nunc kaguay. Twna gaanv sw bam gaymei nunc kaguay na niw mi guayna khou salou nimei hei. Nang mi parap twmei ganv khou, nang now kau rap twmei ganv khou hei, nang kaipu sw nimei khang, nang kaipui sw nimei khang, gay liangmei tuang kaipat tii nimei nai e. Mi khou tabui cho tiki, your virginity. Nang pumc liu chang swmei. Nang kai gay, nang kai nganv, nang kai lungc gay pi zaeng khou rui na, akaipui mi guangna ta nang lungc nungai lungc mak kani tho twna bank khou ke crore crore rilou bam nuh de, nai tia. Kai gaymei ni kasiamna bam nuh de. Lungc nungai na bam dungc phay la tam mak nga, gay gaymei tuang mak kani tho na kasiamna bam nuh de, nai tia. Nang kai lungc gay pi zaeng khou nang mi pat nimei ganv khou ta gari gaymei phung mi pat bam nuh de. Syan kaban kaban phung mi pat bam nuh de. Tiki thu nang pumc hei liu chang swna mi pat mak ge tw tuang nai tu tha. Nang mi patna lungc kariu rap, nang ganv kanei lungc kariu rap tw pi ganv khou hei problem hei face sw thau pun the. Problem face sw thau pun the. Mi khou tabui ba tiki kamei mi guang mak ganv khou hei kamei twna sw bam dou kapumc than mak ki. Adaeng khou virgin swna mi guang mak ki. Kum ta tu ai bam mak thei hang, meic baihmei ganv ta duak sasi bam khou na lwmsi khou tw the ni si ni. Kaikhwan duangc ta lungc mak gaymei nunc khou guay, kanow ta lwmsimei, kaganv ta lwmsimei gaymei khou guay hei result na tabui ba tiki twna ganv dau sw si daumei tuang result hei na mi pa bammei ha. Nzianmei nunc khou guay, kakhan zauc de, mi ni kakhan zauc tu. Kanow ta lwmsi tanna bai mak, bai bammei pu tei kamei sw si khang a lwmsi tuang hei na se. Kaganv ta lwmsi bammei ni tabui ba tiki kamei sw si dammei thu, kam aganv ni ai kumna sw si bam khou de lwmsi tuang hei na. Tiki thu, now pu kanei lungc kariu rap twmei ganv khou tei ngai pumcmei than nang tuang ganv sw bam dau, sw si dinzaumei tuang maek nganv than thiak theng a liu chang sw nimei tuang kaipat ta gay liangmei tuang swna khat khat khang tii karina lungc rap twpui ganv khou thu, khat khat ta lwmsimei tuang ni mak. Kamei nang ni sasi tu ra mak, nang pumc ta kaziu na, twna ganv dau ta kaziu guangmei tuang thei lana, nang pumc ta kaziu na lungc pun the. Kummei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam tina tuang now ni tuang. Mi hei nai e, ta tuang e, nzianmei khou guay. Hei zaeng khou tau hei mi tuang pressure in relationship. Tau hei twna ganv sw bammei tuang ta khou nang, atuang boyfriend nai tuang maek tuang nuh mak khe, atuang girlfriend maek tuang nuh mak khe, apameipu thu nai bam di ki, apameipui thu nai bam di ki twmei tuang lungningmei tuang pressure na tii riu ta tuang e sa nimei ha. Tiki thu, kaganv tak mak san thu, atuang, I have to concentrate in my studies. Ai tam bammei ta guang tak mak san nuh mak ge twmei tuang lungning kanai lou lana nang pumc ta kaziuna sw lana, start praying for your life partner. Nang tuang panty khang, nang kham sw nimei khang, nang kaipui, nang kaipu sw nimei khang hei, tau rui na Rav kalum thau tho, la sa ni tuang e. Rav kalum makmei kaguay ta kalum thau tho. Ravguangc nang ningmei pui gaymei tiilou o, nang ningmei pu gaymei tiilou o. Ai lungc kap twmei ganv khou atan zianna lungc nimei maansei gaymei tiilou o twmei tei, nang huayney thau tho, ta kum kariaklou ni tuang the, nzianmei nunc khou guay. Kailana nangniw meic guayna khou, mi tuang lat kum kariaklou ni tuang the. Kumna mathangc khou hei, chabuan nunc guay tuang panty hei, tuang bazang bammei wine, alcohol. Hei kaguay na tau hei drive swna bammei tuang, chabuan nunc guay tuang panty hei drive swna bammei tuang. Tabui ba tiki mi tuang tuang bazang bammei tuang na lung rui na tabui ba tiki, mata khat ka thu nang lungc tawna bammei tuang problem tei hei, mata khat thu sw malou nuh e. Tiki thu mphaeng khou dat ra, hei ku tuang cake ta aman dat ra. Nang tuang problem ta ningtow dat tiam, nai dat tiam, nai dat tiam. Mathang, mathang, mathang kum guang tuang se. Mathang, mathang kum guang tuang. Thomas Fuller tuang pu samei twmei na sa ba tiki, wine had drowned more men than the sea. Duipui khou, dui alit rui na theihmei khou sung sini, zauh khou kalim rui theihmei rui gay the, twna sa e. Sum hak la di ni mi tuang la kan ha. Robert Fleming tuang pu samei la twmei la sa ba tiki, alcohol is a poison to the nervous system. Nervous system khang hei mi tuang zauc twmei hei rui na poison sw the twna kumna sa e. Mi tuang zauc kailou rap tw pui ganv khou hei, mi tuang tuzang bam makmei ganv khou tu mi tuang nervous system rui na mi maansei pumc khou naimei Ravguangc tuang baansiam sw naimei rui na maansei tuang swn ta tei ti normal khou tii bam twna sa nimei la azuh kaguayna bam khwan sini control swna akhaeng bam kuaymei tuang. Tiki thu pu tuang zauc hei zang kai kan the ta tuang na tu, sorry, sa nimei tuang la kasutmei tuang maeng a sa pat the. Ataw thuakmei pu ga kha pu na e. Mi khou tabui tu kummei pu bo tiki, zauc zanglou kan tu kabah si tuang. Ariu riu mak ta agay khaeng sw tuang. Kum twna kata kiu diang nang sw bam sini, deu bai o. Sw pa de sw o. Twmei pu the ni si. Bai ta mei, nde mei, bai ta mei, nde mei pu the. Hang mai lang twna meic ganv kha pu rui samei hei, san la khou, nang tei swluailou khwan the twna kamei wi la sa bo, swluailou o. Sa tuang ni, swluailou o. Ai thei kei e ta abu maengc rui bu guang tam pin puni hei ni se. Kanganv tang ni kata rui mi lat sa ni tu ni. Charynmei tuang ni the. Kaganv khat khou aram chu luatmei Jubilee nai tuang. November bu guay Jubilee nai twna. Mi tuang Jubilee ni ana guang twmei tuang duan khou tei festive mood ngai nimei tuang mood nai bammei tuang duan khou tei ngai lu zam swan lana, meic ganv padeih hei tu zang ba lana ni. Gypsy khat, gypsy thau lana, ngai lu zam swan na tang Apollo ground ngai lu tuang hei ti ni. Ngang rap, pa thau rap twmei ganv khou hei, tang welcome to Tamenglong gate ta tuan tarap tu khou, di bag na mi pum sam bag kan ta patang rap. Mpum ta ta lui bammei tuang ma khou mpum ranna bammei kan ta mata khan tha ta rap, twna bammei tuang dat tu hei. Kapammei pu sa the tu e bai. Ai ni gari thau zauc khou na sa tuang. Driver pu khou kia. Kaniw ta bammei ganv padeih khou hei driver ganv khan khat na de mi pu dana gari thau thay ma. Ki gari thau zauc khou twmei mi pu hei gari ni khat si thau thay makmei pu de. Tiki tu mi tuang kick paan khou rui na ai gari thau zauc khou nai tuang de na. Thau diu e twmei lungning ni pa tuang de ni se. Thau zauc ra bam na gari chabi thau ti zauc ra ganv padeih ti dungc ra. Seller thauna pan ra tu tu. Tu zang boloumei tuang thiu ta na mpum kan na sam tuan kai ra. Kading ka at the spot kanei thei tuang the. Ganv nei tu ring tu ring pat the. Kading ka ganv nei kumna thei tuang the, zam nunc khou guay. Zauc tuang thiu twmei kailou kanei tu tuang nai tu thu. Khat si control twmei mak khe. Pang sw sw kai tuang de the. Hei zaeng khou rui sei sw bam gaymei tuang mi tuang zauc e zanglou lana thau kummei thu, kapui kapu khang problems, kakai kaikhunmei khang atom bomb swna bammei nai e. Nchun zaengmei phungc guang makmei nai e. Kakai kaikhun khang. Akaina alau liangmei ai le, puan samei alau liangmei pu nai e. Kakhatlou pui tha. Lungc si lungc guang mak kham tu gay tuang e, lungc han da kham kan tu gay ni si ning pat re. Tu zang bolou kan ta kaba si tuang kapu kasa duan thay mak, chana puna luan thay mak, pang abai bai ni, pang kiau kiau karan tana sw tuang. Upai mak na bammei pu nai mui e. Heikum kumna sei hei nzianmei kai nunc kaguay. Nang pui nang pu khang nang problem swna bam ta. Nang kai kaikhunmei khang nang problem sw bam ta. Heikumna mei ta thu nang suai the, tu tuang the nzianmei nunc kaguay. World Health Organization tuang report thei layna tabui bam tiki, tingkum kum hei zauc rui swluaimei hei 3 million people. 3 million people. Swluai tang e ta. Zauc rui swluaimei hei ni million kathumh hei swluai tang tan e twna World Health Organization tuang report rui kumna sa e. Mi khou hei zauc zang bam gaymei nunc guay tuang panty hei kathayna zauc guang tiki, tabui how bo tiki, gandai hak kaimei thu rau thu rau e zauc zangmei nunc pang hei ni. Tabui bam tiki, theibiu mak khou ai thei gay kham kan he ticket book swmei nunc pang na kaniw a. Coffin khou tu ai khou gu zip kara kani si, abam sw ai, azi sw sw kham kani he tu ticket book swmei nunc pang the. Kumna thei gay hak bam gay the. Assignment ai, asa ai thukmei pu ai ta mi tuang New Year tuang ngai khang ta kanimei tuang ma khou hei, 31st nungc tei ngang zai mai hei ning tuang kana. Tiki asa ai thukmei pu hei tabui bo, kanow bam mara twmei ganv khou tei, zauc tei zang kai muai, nap khat si tu mak tuang, zang han kai tei muai, tu mak tuang, zang kai tei muai, nap tu mak twmei ganv khou hei, da mum mana thei za the, kapumc da kai kham, lungni kare man ka thei zai si, thei kan thei ni si. Tingkum ringu sw tak mak gana. Mi hei the taw pana bammei hei ni. Zauc zangmei nunc kaguay sai daw tuang zauc pang hei, charynmei tuang the tu e, pu thu hei niak puan na kata lau tuang the tu e. Khou rui na nang pan cactus tuang ning ta lau the tu e. Khou rui na good night tortoise tuang khata diam puan na ni coil ta diam puan na lau tuang the tu pu katok khou the ta si. Heikummei ta kai bammei tu bikmei pum mak gay rui bam puni na. Thei nung nimei tuang ta ni hei na mi ha. Zauc sw mak gaymei nunc kaguay ni, thowkumhmei thu, zauc sw akai thu, kum hei kakai rui na, sunglammei thu, hei hei zang kai tu thu, gay tuang hei ti ta zang khou rui na, kaganv kanac nunc guay ta sw dat hu doi twna hu, bam bam nuh e ki thu, maansei tuang panty dana bammei nunc pang ta san si e da. Khanpui nunc Ravguangc mak khou nang tabui zaeng khou rui nang tuang zauc ra maansei hei zu khou rui ding ni twmei ganv khou tei, nang lat sa khang maeng nimei ta kakhatlou twmei ganv khou. Ninglou lak ge, ning ngam mak ding e, ai kum sa ning e. Sei hei nang mi tuang lungc khou ta bam bam tu cho. Zauc sw mak si nang pu thu khou na guanna bam ta. Pu thu tuna bam ta. Pu thu tumei nunc pang hei tabui sw bo. Mbalou na khou tuang hou sw ma. Ki nungai biu na sw bammei thu, ramh changmei khi ta sw kan tuang the kummei nunc pang ta ni. Zang zang lou, amei tuang pu thu tu lou bam ta ning se ning diang. Ki tuang thiu twna, ki tuang thiu twna ni ning se ning diang. Scripture reader lou mei ganv khou tei, puan tei piu than thia. Pastor dai, sei tuang scripture portion tabui ya, si. Kathiu tu ni na. Hei tuang thiu ta man ni ta pastor ta riu se riu di ni mak na, how se how da ni mak na ni. Ni the. Kum twna Donald Lynn Frost twmei pu rui samei hei tabui bo tiki, drugs drive you to hell, disguised as heaven. Drugs rui na tingkauh thiak sa zin lana, nang ti hei mei pum tu zay kai na e. Pu thu timei nunc, pu thu ta ni puna pu kau bam gaymei nunc tu guay tei. Kaganv khat khou tu phone khou video thau guangloumei kiu tabui bo tiki, ntai pu rui saloumei hei, ntai tuang kandih khou hei mi tuang pu thu kai madungc mak gaymei nunc pang tei video kai mak khan ne. Se ti kai yang o se, yang o se, America yau ram bani khou. Mi thei pana bam a. Pu tu tuang thiu ta kalou ti mi thu nungai na kaniw tuang nunc thu. Tani ni ta tang ni bam ta tang bam tuang hei na, pu tuang thiu tu ra ni. Nungai ha ka tu bam the kin tina nungai, nungai, nungai na khan khou mei kuam khou Satan anei kai chap na puni, abam han ta la puni, luak kai tuang ti se. Tingkauh kum kakhatlou na, kumna mei kuam kakhatlou zay kai na. Hei pu tuang condition the, ziamna khou guay. Mathangmei tuang point khou hei, chabuan nunc kaguay nunc pang hei tabui sw bo. Approval, ramh mak ta peer pressure. Mi hei the, approval. Nang ruhmei nunc kaguay rui na, nang ta sa samei ta nang piulou mak ge tu tuang nang ta aruhmei nunc guay rui na, ata hei nuh mak kan thina. Kaniw tuang lungning ta heart tina break sw ni mak khana, kaniw ta samei la piu khang di the ning pat tuang. Nangniw puipu rui thaumei la guay ta piu la ngai tu tuang. Tiki nang ruhmei nunc kaguay rui ta kum swlou o bai twmei gang ta e tu tuang. Mi hei the. Meic ganv khat pu hei, gang swna bammei ganv khou. Karuhmei nunc pang rui sa the tu e bai. Aniu tuang gang pang khou hei, nang ti hei gang leader tu swlou puni. But there is one condition. Go and kill your mother and bring your mother's heart, katuang ni. Ta thu, tana nang pui ta swluai tho, nang pui lungthu ta phungc guang tho. Kumna ti thu aniu tuang gang pang kakiu, nang ta kiu leader swlou tuang the sw tuang. E, na tana swluaina guang de tui ne. Rup kariumei tuang pressure kabi hei the. Gaymei khou zayna kani tu gay ni tuang. Tiki tu gaymei khou swlou mak tuang. Mi hei the. Kaganv khat khou ai matric pass sw ra, matric hei, matric result, matric hei thau luai rap. Sei khap lemei tuang subject thau rap tu nung zingbangc hei. Arupmei ganv thu, apammei nunc pang ganv thu adaeng khou guang the. Kaniw samei ta lat tabui la sa bo, sei thu aniu ni ryanra guang tuang ni the. Kum twna sei thu nungai zauclou khou, sa tuang. Ryanra guang tuang ni the, latrik pana khaeng na, enjoy sw ta ni bam sini sw taw mak nga guang tuang ni the, sei thu aniu enjoy sw ni de, sa tuang. Tabui tuang enjoyment cho, tiki zauc zangvlou khou, tuang ni. Aniu ruhmei pang kamei ganv khat pu thu, lunghlaic dana gay sina bam tuang di the, tiki, nduang diakmei pu kapammei pu rui sw mak nuh mak ge, nang zauc zang mak ge, tu ai nang tuang nungai tu, kha tuang panty san saeng nang tuang nungai tu, mei de ta timei thu, kamei hei, katuang mei bi kapammei pu tuang heart lung ni ta kamei sw bak ni, mei heart sw ni mak khana. Kumna pi zaeng khou rui, hei pu rui samei la kapiu the. Ai rui tabui la sa ba, ai tu suk zang zang tu mei. Nungai tu mei nang zang mak ge tu thu nungai tu mei de, okay. Well and good, nangniw nungai mak pui, nungai mak mak tu mei tu mei the. Kum tu zang ni de, zay khou the. Zauc kai kadungc kai ra. Ling ni de ni. Kap, chabuang khou dai kani kap, kani pat the. Kaniw khang kani katum pat khan, ai dungc bammei zang kathui pat the. Zang thau, ai zang tu mei. Zang thau, zang tu mei. Nangniw zang ni zang ra bo, ai thu zang tu mei sa tuang the. Nangniw ra ata nungai mak puni, puni nungai mak ra bo. Nangniw pam zan dung da si the puni, okay, well and good, atuang nangniw tei kan dung de puni dung tu mei. Direct kum sa tuang di the. Kaniw rana zang kan the. Atang thang, atan thiam ran, nan thiam mei pu rui tabui la sa bo. Bai, nang sw bammei tuang thiak tan chum ling ling the. Hei tang rui na zauh zaeng khang ata khat sin thiam dat mak kaniw zaeng ta bam sini ni. Ata thiam bam mak khe. Hei ti ai sa nimei. Akai nunc kaguay. Nang pammei rui nang ta zauh zaeng khang thiam e tw tuang na tu paklou tho. Nang pam pu theimei mu tu ai nang ni thei ne kakhan bam ta sa la the kaguay ta. Simei khou nang ta zaylou ni tuang e tw tuang na ra tho. Ravguangc e, ata hei gaymei maansei. Nang tuang kheilian lun luimei khou ta zaylou nuhmei pam gaymei tiilou na huay nei tiu. Zauh zaeng khang nang ta zay kei ni tuang e tw tuang na ra tho. Pak twna thu mak kummei tuang pam khou tuang duang ta ne kei ni the. Nang kha rui kaniw tan sumei tuang saeng khou zay guanglou ngam mak ge tuang na ra tho, pak twna tho, nduang taanv tho twmei sa ni tuang the mi ha. Pam akhat swmei tuang pressure twmei hei ranv han kan tuang the, mi khou hei nang karai thay mak ge tw tuang na ra thu nang suai pan the. Hei zaeng khou rui suai mak khou hei, kaganv nian makmei lungc khou hei, nang rum gaymei thangc taw nuh khang Ravguangc khou huayney limei na kazauhna pak tho. Twmei hei kum sa ni tuang the. Mathangmei tuang point khou chabuan nunc guay tuang panty khou drive swna bammei, chabuan nunc guay tuang panty rui tei hei zayna bammei tabui bam tiki fame, famous, ramh khou tei popular sw nimei, zanc tan nimei mi hei the. Phone khou, TV khou, tabui tabui kahowloumei, zanc ta bam gaymei nunc guay celebrities nunc pang nang kiu footballer Messi kummei, Ronaldo kummei sw ni tuang. Singer, rap star, example khou Eminem kummei, Wiz Khalifa kummei, ni, ramhmei thei Pitbull kummei, MGK kummei, twna nunc bam female singer khou Rihanna kummei, Britney Spears kummei sw ni tuang. Kazanc tan bam timei thu, zanc tanmei twmei gay halou khang the ni kakhan thi ni si. Negro nunc, Negromei rappers nunc pang sw bammei tuang thi re kaguay thaulou ni, come on, yo man, wanna talk to me, man, come on, yeah. Hei di kazauh ni, kumling ta ni, tu o. Lu ni lu ramh ni sw bam gaymei tuang thiak ta. I tell you the truth. Rappers pang khou kazanc tanna bammei Eminem tui katuang lu hei, katuang lu na gay de. Tiki katuang lu pang khou sini phau diakmei tuang lu na e. Mi ki lu zanc katabi bo tiki Rain Man tw katuang e. Rain Man. Tiki Rain Man twna samei hei, mipui tuang lu hei live concert swna perform sw thau nimei tuang ma khou kamei ra sa e. Asei khou thau lana, azanc hei Eminem twna kau dan tuang mak khe, tiki Rain Man twna kau puni sa tuang. Tiki Rain Man tw samei hei tabui tuang kabah tha, nrukna han pat lumei ganv khou hei, tingkaipouc tw kani ni, ting tiimeipu tw kani. Tingriu kum, suaihiam riu kai ni twmei tu kumna. Tingthu dat kaimei kumna nang khang kage naimei guay tii puni tw tuang e. Hei ki Rain Man tw samei thow ta sa ba tiki Satan. Satan ta sa tuang the. Hei pu tuang lu khou hei Rain Man tuang lu khou ta zauc khou tiki tabui bo. Twna gay gaymei nunc pang alam bam pu di ke, gay gaymei nunc pang tuang tu bam pu di ke, syan hei, se dat kumna dat bam pu di ke. Mi tuang lu tuang kabah na tabui bo tiki, nang tuang panty khou nang twna gay gaymei ta, nang kahawna, nang now khou lou ni bo, azuh lou ni bo tii puni. Nganv gay gaymei azuh lou ni bo tii puni. Gay gay sam gaymei lungc ni bo tii pun the. Gari gay gaymei nang lan lungc ni bo tii pun the. Nang zanc tatna nang lungc ni bo tii pun the. Syan azuh kahaw bo tii pun the. Nang kahawmei kaguay ni kiu tingthu dat kei kumna khang tii pun the. Tiki thu, your soul belongs to me. Nang tuang bumaengc thu akhang di tu de, tu tuang e. Nang tuang bumaengc thu akhang di tu de, tu thu. Nang kahawmei guay khou thu ai tii pun the, tiki thu, nang tuang bumaengc tui, ringcsuang nimei tuang bumaengc tui, anaimei kum khou le bam cham khou nuh the ni, tu tuang kabah the ni se. Tau kandih kanam ru ka popular sw mak gaymei tuang rock star satanic tuang lu sw mak gaymei nunc pang e, mi hei the. Kaniw kaguay sw bam gaymei ha. Mi hei the. Kumna pi zaeng khou kaniw di tii gu tii guanglou ri la. Han dam nuh la mang kaniw kungcsi na bam bam tuang e. Kum sw bam gaymei tuang theory tei kazanc tanna bam ti pi zaeng khou rui na, heikumhmei nunc pang sw ni ding e twna sei hei, Jisu ta kalum nimei tuang phaan, heikumhmei nunc pang ki kalum bam ki tabui cho, tw tuang e asa nimei ha. Tabui cho, tabui khang gaeng na cho. Nirvana tuang lead singer pu kazanc Kurt Cobain twna kaumei pu nai e. Mi pu hei kazanc tatmei pu thena, guitar ram daw hei, guitar tuang am khou tei kabanc tuang alam tha pumei, ti, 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 tha pumei ni, charynmei tuang di thena, sw phay kha ni ni se. Kumna audience nunc para kamei perform sw alun de zauclou pui maganv khou thu, Kurt Cobain asam ram sw sui, kazanc ram tat ai ni Kurt Cobain kumna sw bam zauc ni ding e, Kurt Cobain kumna sw taw ni e, tu ani nei lo ha pung ne kakhan bam tuang. Zaeng nei khat hei kata ariu lana, Hello, Mister Kurt Cobain, how are you? Twna question tan twna, I hate myself and I want to die. Ai arana ata karaeng e, ai thei ni the twna, asat na malu khou mi pu ta riang thang e kani ta suicide sw e ta se. No use. Fame mania ni, zanc ta ngaimei nunc pang kani sa kamei tei, heipu Solomon kumna ai zanc ta ri tu thu, atuang panty khou tari kim pung the twna, tari kim zat mak ge, zamei nunc kaguay gaeng mak ge. Kaganv ta nian makmei lungc khou hei, sei Poubauhmei Jisu Khrista ta louloumei nunc pang sa ngai ni e. Kaganv nian makmei lungc khou actor, actress nunc pang Shah Rukh Khan kummei, Tom Cruise kummei ni. Khatni na Korean mei tuang actor pu ta Gunjiu Pyo tu, wa, Gunjiu Pyo wa, tu ni. BTS tuang khapu tei Jungkook, Jungkook, Jungkook a, tu ta khan tu a. BTS nunc pang tabui kummei nunc pang bo. Zauc tei ki, kaniw tuang live perform sw nimei ganv tabui sw bam bo tiki, kaniw hei tabui kummei nunc pang bo tiki, homo pang na se gay pang na kaniw ha. Gay pang the. Kaniw tuang live perform sw nimei tuang mak khou, nganv cham kha kha tu ku ding stage khou mei guay na mak khou ki sw thau ku ne. Apui lay, ya la ra ku ni. Heikum bammei nunc pang tei chadau chabuan nunc pang kiu. Kum Jungkook kummei sw bam zauc ni ni e kakhan mak kata guay tu na se. Gaeng mak ge, kana nunc kaguay. Ta pat tho mi khou tu rana. Sei nang ta dam chui na damloumei pu nang phaan khang theilouna ringcthau dat kani pu thei. Lai yo tuan kami zaeng khou the. Koreamei tuang movie hei volume, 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 volume zaucna bam bam gay tuang. Kakai swn dei ganv khat pui nai nai e. Mi ka tabui bo tiki kasai lu pui rui na mi nai hei, mi kai swn rey nai hei, Koreamei tuang movie kum bammei nai ni se. Kasai lu pui rui na Koreamei tuang movie kiu zauc rey lana, kakai naupui khou pari luan ka ra kai kana, kakai naupui kaning ngam ma ding e na kap bammei ta king kani. Hei the, tau tuang, aniu tuang dungc bammei tuang kandi ha. Tamenglong tuang kaidai khou hei, Koreamei tuang actress pui rui na influence loumei pui hei, Koreamei actress pui rui na mi tuang piu bammei tuang puan thiak khatni ta piu lana, kamei thu kalung ning ka thu, how gay hak ning he kakhan bammei tuang. Bazar khou kapamei nunc guay ruan tana, Koreamei tuang actress tuang piu bammei tuang puan piu tuang thiak ta piu lana, nang gay hak ta bammei tuang. Kathei thena kakai na pu ruang a, chalu, chalu, ama kiu ta wo gi hu ta, sai ta. Si hak ding na ni. Lungcsi tu khan, wo gimei tuang na lung kalung na sai e. Koreamei tuang actress het kakhan bammei tu pui tu na si. Pat ta bammei mi hei theng se mei kha nunc kaguay. Puipu nunc guay ni kaniw kai ta nang hei doi. Nang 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 niw na nunc guay sw bammei tuang theory guay study sw diu. Ngarimei tuang khat sin mak the, tadau kan ha. Twna ganv khat pui hei tabui bo tiki Koreamei tuang movie khou ba lang loumei pui kiu, Koreamei tuang actress pui rui sw bammei tuang thiak tei kamei ni gay luai ra ba, katuang school tuang uniform nganvna mini skirt khang hui palouna school ku bammei tuang. Katuang principal ram thu na nang kalai, nang kalai mak ge tuang nai tu tho. Bu khat lungc khou nang kalai mak ge tuang school khou expel sw bam puni sa tuang. Kiu pui kha na kalung ning kan na pung ni, piu ram ni de sw bam tuang. Bu khan ti hei ki khat sin kalai za ti mak ga, mi pui de kiu katuang school khou expel sw e twna sa na si. Si hak ge. Kummei tuang theory sw bammei tuang theory kaguay hei ni. Si hak ge zauclou lana. Ram gay rimei twmei khat na sini mak bo de, zauc nunc kaguay. Kumna mathangpui tuang point khou rui na academic professional achievements, ram gay tei career success. Seidan chabuan nunc kaguay, puipu nunc kaguay khou mi hei nai the. Ana ata ti hei katuang career tina success sw khang, zan ke officer sw pat khang, katuang academic hei success sw khang, profession hei katuang professional sw khang twmei hei karamhmei sen the. Gay de, asia sam ka de. Gay de. Ai ravkai ku tana bang gaymei khou guay, pastor nunc pang rui na, sida alau nunc guay khou na kumlou pun the, guang tho twna, guang a rav kalum na khou guang ra, pastor nunc pang rav kalum thau the, ta twna ta, kaniw tuang ravsuai king bammei, twmei ravsuai suai bo tiki. Hei ana hei tu aramhmei nac nunc kaguay hei, zan akhat ki officer ta bra kandih khou suaihiamlou o, amen. Luai the. Tiki ai kaganv khat khou hei, aram changdai khou kai lana, ravkai pumei ganv khou pastor rui na kau guang kaduaina rav kalum khou kiu, katuang ravsuai king rap twmei ganv khou, aramhmei nac nunc kaguay hei Poubauhmei le rey liangmei khou nang tuang guangcdic nang tuang sumei ta phu tow rey kan diu. Poubauhmei Jisu nang ta thay rey kan diu, tw huay nai thau tuang, praise the Lord, ai king bam tuang e. Kumlana mathangc khou nang ta thayloumei tang tuang suaihiam laa towmei swna, kaniw tuang panty khou officer sa pat kan diu huay nai tuang tum the. Hei pu tuang ravsuai suailou na tuang the. Puipu nunc kaguay, nangniw nunc kaguay khou huay nai dimei mi hei de. Rey liangmei khou Poubauhmei Jisu ta tithay rey khang, Poubauhmei Jisu ta tithay mak ge tw tuang na thu, kaniw tuang panty kena pu kapu kapouc ta gay taanv talou ti pu zaeng khou rui mi tuang suaihiam ta guanglouna officer sa pat bam nuh de ki thu, officer sa patna corruption sw ta tui khang ga nga. Karana kakhang ning ta kani di ke bi khang ga nga. Hei the. Lungcpaimei tuang purpose hei nang officer sa pat bammei thei, officer sa patmei tuang taanv kakiu kandihmei khang zialou khang kahaw pu zaeng khou nang ta kapahloumei tuang thei layna kandihmei khang swmei tuang taanv tamzatlou de tuang. Hei pu tuang taanv taanv na hei tau Zeliangrongmei tuang officer nunc meic gaymei kaguay corruption rana di the. Kakandihmei khang twmei talou ni thu twmei tuang lungning mei the. Hei zaeng khou rui na tabui bui bui bam se di, nang officer swna si e sa mak de gay de e tiki thu, rey liangmei khou nang Ravguangc tuang guangcdic chumhmei ta phu tow rey lana nang officer sw e ta tuang na tu thu, nang tuang kandihmei khang kiu, nang phungc gaymei phungc guang puni, twmei de ni ai kumna salou ni tuang the. Mathangmei tuang point khou rui na social media validation. Social media khou hei nang tei hei gay ding e twna saloumei ta kahaw tuang. Hei la chabuan nunc pang ha. Facebook khou ra twmei ganv khou tei nang rui na nang tuang photo thau kuloumei, nang tuang video thau kuloumei, hei kaguay ta tei hei likes receive sw gay khang, heart men tiiloumei ta receive sw gay khang, mi ti si, comment lou gaymei ta kahaw tuang, message salou gaymei ta kahaw tuang, feedback kahaw tuang, followers gaymei ta kahaw tuang, subscribers gaymei ta kahaw tuang, nang thau kuloumei ta dina share loumei ta kahaw tuang, repost loumei ta kahaw tuang. Tabui khang monetization. Ramh guay tei nang ta kumna nang thau kuloumei nang tuang video nang tuang photo pang tei kumna like swlou gay the, maansei na kahaw kasianmei gay the ta tuang na thu, ai hei up to date maansei tei the. Ai hei mi simei maansei tu ram mak tei the twna nang rana kakhang tuang se. Tiki thau kummei maansei hei thu, katuang sa bammei tuang like se phang makmei, comment tiilou makmei, subscribe swlou makmei, followers makmei, heart tiilou makmei, like tiilou makmei, heikumna kaguay khou hei thu, mi tuang lungning kagut lang la lang pumei ganv khou hei, tabui kaniw khang negative impact khou bo tiki, low self esteem. Karana katei ning tui thay mak tuang. Ai hei si hak tei khang di the. Atuang Facebook, atuang video, atuang photo thau kuloumei kaguay hei maansei ganv khatna si ata kahawloumei hei mak ge. Heipui katuang tu gayna swlou kan, atuang tu swlou mak ge. Twna nang rana ning lana ning kasi khe khe kei tuang. Ravguangc na tu nang tuang nang ti hei kalun luina, kathumh ra khatna swmei Ravguangc, nangpu Ravguangc, nangpou Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh ra khatna swmei Ravguangc rui kalun luina damchui hakna damcloumei tuang image guay tei hei mi tuang Facebook khou like swlou mak ge, comment swlou mak ge tw pi zaeng khou rana nang rana tei hei si hakmei tuang khou define sw tuang. Kummei ganv khou hei tabui sw tha, nang rana ning chui thay mak khe, khatni nang rana lung gay thau the, lung problem rui gay khe patmei tuang nai the, kum tha pumei ganv khou hei nang tuang, nang ruapmei nunc guay khang comment tiilou bang gaymei nunc guay ta le, nang rana nang tuang panty ta kida tharap tw pi ganv khou hei, khat khat ta mama kalamei pathau the si. Latsi la rau sw thau di se. Hei kum pat tuang the. Hei khou guay lung guay, ang mi tuang Facebook khou tabui bui khou swlou bam gaymei khou, sang tu comment swlou gaylamei niw guay tu mata khay kiu, tina nang khang tina, nang chwn ti phaengloumei, neihloumei khou tiilou bam nu de ki, mi ki ni ting suang lam mak ge, zim nunc tu ba. Ningting dinc tuang book khou hei, hyloumei pu tabui la hylou bo de ki, God has set an eternity in human's heart. Maansei nunc tuang lung khou hei, lung khou hei, Ravguangc rui na eternity, tingsaengzaeng twmei tiilou e, sa tuang se. Maansei lung khou hei. Hei ki tabui ta sa tuang de ki, Ravguangc tuang lun luimei katuang bumaengc tiilou tuang. Hei pu tuang bumaengc tiiloumei na khou, khou naimei tuang bumaengc na tu ringcsuang kani tuang, thei kalang ni tuang. Nang tuang hou chaeng pum thei bam sini thei lang ni tuang. Tiki twmei tuang bumaengc nai bammei tuang bumaengc hei tingkauh thangc ta ni ni, meic pum thangc ta ni cho, twmei tuang question daihmei the. Tingsaengzaeng nai tan tan bammei tuang bumaengc khou hei nsuk sa rap ravdou nimei thu, Poubauhmei Jisu Khrista guang lungc pu khou na rui na kari kim ni tuang. Nai bammei tuang bumaengc na khou nai bammei tuang bumaengc tei hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui guang lungclouna nsuk rap tw pu khou rui na nsuk sa rap. Nang khang tarina bam gaymei kaguay tei, syan rui ti tari kim puni di ka tari kim ngam ma. Zauh rui na ti tari kim puni di ka ti tari kim ngam ma. Zanc tan rui tina tari kim puni tari kim ngam ma. Facebook khou tabui khang like twlou gaymei ra tuang akhang ti tari kimlou puni di swlou ngam ma. Ram khat na si swlou ngam ma bu di the. Boyfriend atuang girlfriend na ra tuang tuang au gaymei pui tuang kuay taw ra twna alungning khou mi tuang ti tari kim ngam puni ti tari kim ngam ma. Nei khat khou tu mi pui ta nang kaulou lungc bam sini problem na bai dam na football ta kum kasui thei ta kum than na. Tiki tu Jisu Khrista laalou rap tw pu nungc tu rui na, nang khang nchunzaekmei, nang khang tari kimna bammei, lani pu phak bammei ka tabui thangc nai pun cho twna na, nang aphuna bammei tu, Poubauhmei Jisu Khrista ta rui na khou na rui na mphak khang e. Sei Ravguangc tuang latkaeng rui samei hei, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. Ai hei ringhmei ntian e, thowkumhmei akhou guang puimei tei ndamh dat lak khe, tari dat zat zat lak khe twna sa e, nzian nunc khou e. Poubauhmei Jisu Khrista na de, nang tuang panty khou, khou ningmei tiguang tangclou ngam nimei, nang lungning khou empty swna bammei, void ngana bammei tei na fill sw ta rap lou bammei kiu, Poubauhmei Jisu Khrista na de, kalam thu katuang ramzian hei unconditional love. Kariak kadak twmei khatna sini mak ge, nang kum tuan e thu ai nang tanzian puni twmei tuang, nang si e thu kum kum puni twmei tuang mak ge. Ki Poubauhmei Jisu Khrista tuang ramzian hei, just the way you are, He loves you. Nang tuang lulung, nang twmei tuang lulung tei Poubauhmei Jisu Khrista rui nzian tuang the. Kalam thu kalun luina damclou lou pui zaeng khou rui na, nang ti hei nzian tuang the. Kalun luina damcloumei tuang khou hei katuang bumaengc, nang maansei katinglou tiiloumei tuang bumaengc tei hei Poubauhmei Jisu kamei rui guang pu khou na rui na, tari kinmei ta nai nimei nai na pui zaeng khou rui na, nang tei hei nzian tuang the, nzian nunc khou guay. Nang tuang panty kiu ai kasiamhlou puni twmei hei, mi hei the. Nang Jisu ta laalou rap tw pui ganv khou hei, unending joy. Unending joy. Neihlamei rui padik pan the ta tuang e. Ai kaganv khat khou hei atuang panty khou ni, zanc tanmei na, zanc tan nimei maansei tw pui zaeng kha driven swmei khat tei ni ai ha. Fame. Kumna pui zaeng khou twmei chu bo. Bryan Adams tuang lu pang tei king na, everything I do, I do it for you tuang kummei lu ta ni. Kara le kahak thak dai luailou ra ma. Guang a stage, guang a perform swlou tana, tana nunc pang rui, gei, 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 bammei ta kahaw bam tuang. Swluai kai rap, sw sui ding thei, kani handshake ramei ta kahaw bam kuaymei tuang. Tiki thu seidaw ta kaimei tuang ruan ri khou guay ta kakhan han kaimei ganv khou hei, ai hei mbaumei tuang taanv ta bam pu di di ke, twmei thay tuang. Nganv hei dui e, kati pui zaeng khou rui na, Bible khou kahiang dui pu zanc Zacchaeus twmei pu tu kumna Zacchaeus ka puna alung pan. Aru nunc kaguay rui nganv dui nthiammei timei tu ni, nganv ta kumna treat swmei kha liu na si. Theology ncham bam khou nganvna Tangkhulmei pu rui kiuna, nang tui thangc pak mana bana cho, alau na nang pui na pun ta phu bam thei gu la ti tho. Kiuna nganvna kumna sai di sini. Kumna mei kan khou, ai nganv dui e ti pui zaeng khou rui, ai suzih bam khwan e na. Tiki tu tau thu ai lungc patmei tuang kabang purpose tei Poubauhmei Jisu Khrista pana thay rap tu pui ganv khou hei, nganv dui bam sini dui zu zu the, nzian nunc khou guay. Ai lungcsi bammei lungcsi zu zu the. Ravguangc tuang simrui chang kauloumei hei azi kam zay khang tu cho. Nganv sangdai bammei na, kamei lungc kanmei tuang purpose lungc thau mak kagaengmei tuang mak pu de. Ndih khou sialan naina lungc kai bam gaymei nunc pang kani, karana kakhang ning a lungc bammei tuang gaeng mak pu de. Ravguangc na kauloumei tuang purpose mak mak pu de. Lungc bammei aniu maansei meic guayna hei, kamei kamei lungc bammei tuang kabah ta lungc thung rap tw pa khou na rui na, sei Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu kummei ganv khou, taanc chui the, lwmnuhmei bangc twna sa tuang de. Hei tei tei hei sei nang ai lungc bammei tuang kabah kiu, nang tuang role tei, nang paluk chuina paluk khang, hei pu tuang baanv kadilam kalungc bammei tuang da khou hei, nang ra ta nimei tuang thau tu Khrista tuang hym khang, Ravguangc tuang hym khang, nang thei puni Khrista khang thei gaenglou khang twna, lungc bammei tuang panty khou, nang ai sw nina tuang e. Heikum mak ge tei tuang na tei thu sei hei, aniu chaeng ta na bammei kaguay hei, chaeng ta lat na bam pu di the. Hei zaeng kaganv na niam makmei lungc khou, sei Ravguangc ra kauna nang ta ta kauna bam e. Nang tuang panty tabui pammei cho thay mak ge. Sei thuan thei bam nuh de. 2026 tuang tingkum hei tingkum lan sw guang mak khou rui na, mathangmei tuang bu kha nang thei puni de tw bam nuh de, thang kam mak ge. Kaganv na niam makmei lungc khou, Ravguangc tang kalan guang la khou, kum sa ni tuang the. Mata khat mbuaina pi bum kei khou. Mbuaina pi bum kei khou. Sei tau sa nimei hei alau nunc pang thu ramh kha de. Thuk diang a chabuan nunc, khatni kalak pei pu swmei nunc, aniu nunc meic guayna khou salou ning e, question swlou ning e, ramh mak ge thei, ai nangniw khang kaganv tiilou ning e. Mi kiu thu, mbuaina pi bum kei khou, nangniw tuang paap lam ta lat khan chu tau hei. Ai hei paapmei maansei ding ni twmei ta lat khan chu thu tau hei. Kumna, nangniw tuang panty khou, sei kaganv tiilou nimei hei. Ai ta kanmei ganv khou arana atuang panty ta ai ningmei tuang panty khou lungclou kan the. Kikum bam sin thu, asei khou thau lana atuang panty hei, kathanmei maansei swna, lunghlaic puan thanmei tuang panty khou, Khrista rui kahawmei tuang panty khou ai lungc ni the twmei, laaloumei nai the tw tuang nai ta thu, nangniw bam khou thau dinglou o. Ai nangniw khang rav kalumlou puni, zianmei kaguay. Alau nunc pang khang ramh mak ge mi ha. Kandai nunc, tau chabuan thuk ting a chabuan swmei nunc guay khang e. Maansei kakhat ta kakhat mak e, nang daeng khou dungc e, pu thau ding kani thau ding mak e. Tiki nang tuang paap lam khou ta lat khan sw lana, ai ta kanmei ganv khou thu aning, atuang arana atuang panty tei aning sw lungclou kaning the. Kikum bam khwan sini asei thu ai kalai ni lungc kani the. Tau Ravguangc rui kau bammei tuang khwan kiu chu lana, ai kalai ni lungc kani the tw tuang nai na thu, nangniw bam thau dinglou tho. Nangniw khang rav kalumlou pun the. Kummei ganv khou nangniw zanc hei, ringhmei tuang record book kahilou pun the. Yes, thau ding a bam the, nangniw guayna ru khou, Ravguangc tuang suaihiam ganv tiiloumei sw kan diu. Praise the Lord. Tau aniu tuang, nangniw tuang paap lam khou nang kakhan kaimei ganv khou Ravguangc rui ata kualou dat ngam palak ta da. Atuang panty hei ta kan ganv khou siakmei tuang paap talou tuang de the. Maansei ma kazakmei tuang sa pabang khou sini mei zakmei tuang paap atalou tuang de the twna nangniw kakhatna bam nuh e. Ki thu, Ravguangc khang thu kummei tuang khatna sini mak ge. Kaganv khat khou, meic ganv khat pu hei, meic biu meic dawmei pu maansei swluai gay sina, swluailoumei tuang, kamei swluailoumei maansei nunc guay tuang pi rau hei, khwam kaduai lana, khun kai khou, kandih bangc khou kai zau kai rilou bammei pu the tu e. Preacher khat pu rui karamhmei tuang church khou guang a Ravguangc tuang ramzian tuang lam khou guang a pary rap tu pi ganv khou hei, pary rui kaimei ganv khou preacher pu ta ariuna sa the tu e. Oja le, oja ta kiu nduang ta lana, kamei rui swluailoumei tuang bam tang kiu maansei pi rau rilou bammei tuang bam tang kiu nduang kai the tu e. Oja le, zauc tho mi hei, ai rui swluailoumei maansei pi bang the mi hei. Ai hei zu swluailou the, kikum bam sini, ai sei lunghlaic e tw tuang nai ta tho. Ata kuaklou pun de cho, Ravguangc rui tw twna kuaklou pun de tw twna. Hei nung ta hei pu lunghlaic dat kan e twna sa e. Meic biu meic dawmei pu tuang paap nganvna, sei Ravguangc rui na kuak chiu ta kum kuaklouna bam e. Nang kina lungning singna puan than chang ai suai ding the twna, lunghlaic chang kari the twna nang lungning sing ta kalai kan ti tha. Sei hei Ravguangc na chiu ta nang ta kuaklou kani tuang de. Zaeng kasa thau ding mak gay nunc kaguay ta nzianlouna, mi tuang stage daeng khou kum guang kasun guanglou pu, ta guanglou pu, nzianlou. Aniu meic guayna ta guanglou pu, nangniw khang rav kalumlou puni, tan aramei tuang pastor, deacon nunc kaguay, church leader nunc kaguay, khou guan kasun sw kandai nunc kaguay, ni guang kasun guanglouna, sa nzianmei nunc kaguay, kaniw tuang panty khou ai lunghlaic the twna guang mak gaymei nunc kaguay khang ta aniu meic guayna rav kalumlou puni e. Nzianlouna, pastor nunc guay thau dinglou pu o, sw kandai nunc guay thau dinglou pu o. Khou guang kasunlou pu tho, nzianlou nangniw khang huayneylou kan the. Ta kan di ganv khou siangmei tuang taanv ni talou bam lou de, no problem. Tau nang tuang ningsing na nung ai the na tuang nai ta tho. Nzianmei nunc kaguay, nang tuang paap ta pualoumei na tawmei ganv khou hei, nang zanc na ringhmei tuang record book kahylou bam tuang the. Tingkauh thangc zanc kaumei ganv khou ai bam ni twna, bam kiu nang ni kazauh kan the, nzianmei nunc kaguay. Maansei ravkai khang kalum na nge, tiki nang tuang paap khou ta taw kalum thu kuaklou o, Ravguangc e. Ta kan ganv khou ai suailou kan ning the kuaklou o twmei tei, nang tuang ravsuai sw tho, ta kum sa ni tuang the. Meic guayna kalum khou, kalum la nang khamhmei tuang ravsuai thu, aniu guay tuang pastor ralou puni, aniu meic guayna aniu ban sung lana aniu guang la hu khou kasut guang lou. Kaniw, aniu ban zay thau lana kaniw guay kalumlou khou. Kalum khou. Hallelujah. Kauling singmei. Damcloumei Kaipouc, ngampri hymei ringhmei Ravguangc nang ta daina thuanc ku e. Sei, katow samei kaganv gaymei kaloumei lung khou. Zauzian thaymei Kaipouc ringhmei Ravguangc, nang rui lunglouna sei. Nang rui nzianmei arrange saram saram ta ke church khou lungmei ganv khou. Mei nang tuang gaychamv dinclou twna. Kum e, sei nzianmei pui ni kaguay nang puan kalan khou e the. Lunghlaic ni the twna guang lou e. Poubauhmei kaniw guay tuang panty hei nang khou salou the. Ravguangc tuang nganvna lung lung nunc. Kaniw tuang paap guay ta kuaklou o. Kaniw tuang paap guay ta kuaklou o. Mi zatmei tuang paap na kuaklou bam de kuaklou o. Kia sei ta khou ta lunghlaic sw o. Katuang nganvna lung lung nunc sw kan di khou. Nzianmei pui ni kaguay ta siamlou o. Sanggaymei, duan gaymei nunc, Poubauhmei Jisu Khrista tuang phungc mupui ganv khou, Poubauhmei Jisu nang lungc kahak rui kau patlouna, ana mpouh alung nunc twna kawloumei nunc sw kan ni khang sui chaplou pui tuang the. Takanmei tuang paap kaguay ta Ravguangc Jisu, lunghlaicna guangmei guay ta pulou puni nang tuang latkaeng. Ravguangc hylou bammei tei sei hei, kaniw tuang takanmei tuang panty khou nang kakhatlou mak nga. Asei kamei ntaw twmei lungthaumei tuang panty khou, gay ga laa tow kaniw panty hei, Jisu Khrista laalou pui paan rui, timei tei laa tow nang khang rui lungmei nunc sw kan ni khang sui chaplou pui tuang the. Zanc khou, niw guay nang ma khang, dingna bam gaymei kaguayna khang, suailou kanmei tuang ravsuai tei nang sw mandauhlou puni khang, hylou talou ngammeipu, lunghlaicna guangmei tei nkhwanna bammei Ravguangc, Jisu zanc khou kalum e. Amen. Amen. He, ni bam ni tang da pu tho. Kaniw kaguay khou, ai decision lou kalou kanmei na lu, mi guay na ta dum kadi guaylou nimei lat na e, mi tu tho. Ai thu tingkauh tuang citizen akhat di the, tingkauhmei maansei di the twmei tuang lungning tei nailou lana, Ravguangc tuang latkaeng hei khou gay tho, huayney gay tho, tingmik kathuic Ravguangc khang nang tuang panty hei tiigualou tan tanlouna, tingmik kathuic ta gu tho, kum guay the. Nzianmei kazat kazuh tang gu mak puni, nang Ravguangc tuang latkaeng khou makumh mak huayney tiiguang pat puni, ti ngam puni, sa kanmei ta, tingkauh guang pui nunc kiu, tingkauh tang zanc kaumei ganv khou ai bam puni twna bammei khou ding na tu, nang ni kum kazauh puni the, ta kum salou ni tuang the. Kumna sei hei chuna, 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 lungning tanna, atuang panty thu kum bam kani di e twna bam khou rui na, sansimei guanglou nang a e, tuang na thu sansimei sw puni kum pi zaeng khou rui na, sei naniw mi tuang bam khou response swmei ganv khou hei, guang mak bam nu de, dung a dung a ni bam nu de, ki kum bam sini. Kaganv niam bammei lungc khou, nang zi nang laeng thangc, kai thangc handap pui mei ganv khou, nang tuang problem ta lak khan sw lana, kaganv niam bammei lungc khou kalailou tho. Nzat katmei nunc swlou tho, twmei tuang latkaeng khou swlou ni tuang the. Kari hei ravsaeng mai ding the de. Kum sini phulou ganv the, sei tuang speaker hei kasan thu dui dotna. Hei thu katuang pari ram sang twni sa bam ni tuang the. Kum bam khun sini, meic guayna khang tamna tingna thunc ku the. Swlou mu tei khou Ravguangc tuang sw nganv twlou mu tei thu, amen.